بسم الله الرحمن الرحيم. أز دمو. بسم الله. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Reffuɣ xseɣ ad xebbareɣ i aytmatneɣ inni daneɣ itɛayanen, inni ɣaneɣ itɛayanen, irezzun ad sren cwayt n lexbar x lḥurriya, walakin ɛad lḥurriya wa yeǧǧi ca. Nhar-a qa neḥḍar da ɣar lmeḥkama jara'im l'amwal, ha qawent-d i Fas, ay qawem abarcan, yiwi-d kis nhar-a qa yiwi-d kis lyad lyumna nnes, yiwi-d kis Si Lbacir n Buxizzu, nhar-a qa usin tnayen yid-sen. Walakin nruḥ ɣar rqaḍi, rqaḍi-nni i ɣa yeǧǧa lmilef, wayeḍ din yeǧǧi, yesmun-aneɣ marra, u ma ɛada rexxu yeɛni neɣ d Si Lbacir. Lbacir mani ma yeǧǧa ca n lmacakil rexxu iḥeṭṭa daysent, yeɛni d Lbacir, di manaya, yemken yeɛni tid ɣa ca n ccahada n zzur, u rexxu ggin-aneɣ di nhar 21, qqaren-ac بالله العظيم وثم بالله العظيم وأقسم بالله العظيم, ya ibarcan, a c-tebɛeɣ ar 121. Maci ar nhar 21 waha, a c-tebɛeɣ di lḥayat nnec ar 121. Uca qa d wannect-a, necc qa c-tebɛeɣ s min zima, tucar-ayi, teccid agra-inu, teccid agra n lmasakin, teccid agra n lyatama, teccid agra n lmexzen, marra inni ḍerqen-ac, qa necc wallahi ma c-ḍerqeɣ. بأي وجه كان wallahi ma c-ḍerqeɣ. Waxxa ɣa tawid 100 muzwira ma c-nawceɣ. Wa c-ḍeǧqeɣ. Wa d wanita netta, ay aytma, qa rexxu ɣaneɣ lmuqabala nneɣni nhar 21 in ca Allah. Taniya, waxxa d as ɣa ggen 121. Uca qa da yeffu abarcan. Qa ad ac-ḍerqeɣ wa c-ḍeǧqeɣ, ad wenni netta, السلام عليكم. Ar nhar 21 taniya, ad awen-d-nɛawed lexbar i ɣa iweqɛen nneɣni in ca Allah. السلام عليكم.